Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djabièrnè nuebe di yanüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai resumí. Nos ta bai resumí pasobra awe nos no ta hasi e lès. Awe nos ta resumí tur lokualnan ku nos a studia for di day one te awe. I e promé título di siman ta pone e base di e lèsnan ku nos a studia. Riba djasabra tres di yanüari. E título ta Motibunan pa gradisí i hasi orashon. I tambe ta tin un tèks di memoria ku a marka e liña kòrá pa e siman ei. E bia aki el wòrdu skohí fi Filipensenan unu seis. E ta bisa, Mi ta konvensí ku esun ku a kuminsá un bon obra den boso lo sigui te ora e termin'é riba e dia ku Kristu Hesus bini. Dios nos Tata duna boso grasia i pas. Intenshonalmente Pablo ta kuminsá su epistolanan ku palabranan di saludo i gradisimentu. Nos ta yama Dios, Tata di nos Señor Jesucristo, danki. Meskos ku Pablo, nos tambe tin hopi kos di ta gradisido p'e. Nos a eksperensiá e grasia di Dios di manera profundo, di tal manera ku ni e angelnan no por komprondé. E por bisa, meskos ku for di e amor di Dios i e don divino di pas, ku ta impliká harmonia ku Dios i speransa. Na nivel humano, nos por duna i mustra apresio na otronan i spera ku hende ta apresiá e kosnan ku nos ta hasi pa nan. Pero, komo ser humano, nos ta kometé hopi eror i nos ta siña di nan, òf por lo ménos nos mester siña di nan. E base a wòrdu poné i nos a sigui siña. Riba djadumingu kuater di yanüari, e título ta Komunion den e Evangelio. Pablo a establesé e iglesia na Filipi. Den su karta nos por mira e kalor di komunion kristian bèk. Ounke separá pa algun shen mia mará na kadena i enkarselá, Pablo ta karga e iglesia i su miembronan den su kurason, i e ta anhelá nan ku sentimentu ku ta sali for di kurason di Kristu Hesus mes. Mi ta gradisí mi Dios kada bes ku mi kòrda riba boso, pidiendo semper ku goso den tur mi orashonnan pa boso tur, pa motibu di boso partisipashon den e evangelio for di e promé dia te awor. Pasobra mi ta sigur di esaki, ku esun ku a kuminsá un bon obra den boso lo perfekshon'é te na dia di Kristu Hesus. Interesante ta ku Pablo ta deskribí su ambiente di prizòn basta positivo manera un oportunidat pa e defendé e bon notisia i konfirmá su bèrdat. Pablo ta parse di ta ménos preokupá ku su propio futuro kompará ku defendé e evangelio mes, sea e biba òf muri. Nos a sigui siña. Riba djaluna sinku di yanüari, e título ta Pablo su petishonnan di orashon. Un pastor a papia tokante orashonnan chikitu egoista ku ta drei rondó di ami, ami i ami i mi nesesidatnan òf deseonan. Filipensenan un nuebe te ku diesun tin un orashon di Pablo. E orashon aki tin solamente 43 palabra na griego, pero ta kontené tur e preokupashonnan di Pablo, manera, amor, konosementu, disernimentu, ta sinsero, no kousa ofensa, i e hustisia ku nos tin pa medio di Hesukristu. E elementonan di e orashon ta, Amor ta abundá mas i mas. Pablo no ta djis resa pa amor, pero pa amor guia den un direkshon spesífiko. Konosementu i bon komprondementu. E referensia na konosementu no ta simplemente konosementu intelektual, pero ta impliká un konosementu di kosnan spiritual ku por optené solamente pa medio di komunion ku Dios i estudio di su Palabra. Disernimentu, Pablo ta splika esaki komo kapas pa distinguí loke ta importante di bèrdè. Ta sinsero. Tur loke kristiannan hasi mester ta mas transparente ku e lus di solo. No kousa ofensa, esaki ta nifiká pa no ta un piedra di trompeká, pa no bisa òf hasi nada ku lo hasi mas difísil pa un hende kere. Hustisia pa medio di Kristu. Nos no tin hustisia di nos mes, sino solamente loke nos ta risibí pa medio di Kristu. I nos a sigui siña. Riba djamá seis di yanüari. E título ta Disernimentu Spiritual Apliká. E filipensenan tabata angustiá ora nan a tende di Pablo su enkarselashon pasobra e no por a biaha, e no por a prediká, e no por a bishitá e snoanan i siña hende tokante Hesus komo e Mesias, e no por a lanta iglesia mas. I e filipensenan a manda Euprafodito pa averiguá e kondishon di e apòstel, pa anim'é i pa sigurá ku su nesesidatnan físiko tabata satisfasé. E mensahe ku Pablo a mand'é kuné bèk lo mester a sorprendé e filipensenan. Pablo a mira su sirkunstansianan ku un bista diferente. Su desernimentu spiritual a pone mira su enkarselashon komo algu bon. Apsolutamente e no a stroba su trabou, pero a sirbi en realidat pa adelantá di e bon notisia. Pablo a mira su guardianan romano komo posibel alma den e Reino di Dios. E por ta difísil pa imaginá, pero en realidat algun hende a pensa di benefisiá di e enkarselashon di Pablo. Manera Jeremias a bisa hopi tempu promé ku Pablo, No tin nada mas engañoso ku un kurason humano. No tin kura pa e malesa ei. Ma tabata tin algun obrero fiel ku a bira mas seloso pa plama e evangelio. I nos a sigui siña riba djarason shete di yanüari. E título ta Fruta di e Evangelio. Pablo su relashon ku e kolisensenan tabata diferente for di esnan di Filipe. El a inkluí nan entre esnan ku nunka no a yega di mir'é personalmente. Nos ta duna gradisimentu na Dios, Tata di nos Señor Jesucristo, semper hasiendo orashon pa boso, komo ku nos a tende di boso fe den Cristo Jesus i e amor ku boso tin pa tur e santunan, pa motibu di e speransa ku ta warda pa boso den shelu, di kual boso a tende kaba den e palabra di bèrdat. Pablo ta reuní e tres birtutnan, fe, speransa i amor. Ma awor ta keda fe, speransa, amor, e tresnan aki, ma esun di mas ekselente di esnan aki ta amor. I ta kumpli ku e boluntat di Dios. Pues, ora ta proklamá e evangelio, e poder di Dios ta manifestá pa medio di obra di spiritu santu riba kurason di e oyentenan, i hende ta respondé. E evangelio mes ta produsí e fruta pasobra e ta e palabra di bida. Aproksimadamente trinta aña despues di morto i resurekshon di Kristu, ya Pablo por a bisa Kaba ku el a plama rònt mundu. I tambe Kolosensenan un 23, E evangelio a keda proklamá na tur kriatura riba mundu. Danki na e sistema ekstenso di kamindanan romano, e komunikashon i biahe rápido tabata posibel, ku ta e manera ku e epistolanan di Pablo por a sirkulá ampliamente i rápidamente. Pero ta Poder di Dios ku ta obra atraves di e Palabra ta duna lus na bida spiritual den un persona. E Pablo a skibi tokante e speransa di risibí loke tin wardá pa boso den shelu, i nos a sigui siña. Riba djaweps ocho di yanüari, e título ta Poder di Orashon. I Pablo ta resa tambe pa asina boso por konosé su boluntat kompletamente, Kolosensenan un nuebe. Ta pa e motibu aki tambe for di dia ku nos a tende esaki, nos no a stòp di hasi orashon pa boso i di pidi pa boso por wòrdu yená ku e konosementu di su boluntat. den tur sabiduria spiritual i komprondementu. I nos ta pidi pa boso kana na un manera digno di Señor, pa agrad'é den tur sentido. Pablo ta deskribí konosementu, e boluntat di Dios, komo sabiduria i komprondementu spiritual. Kolosensenan un nuebe. Sabiduria ta bini, promé ku tur kos, di konfia Dios kompletamente, ta dispuesto pa hasi su boluntat. Hopi bes e pregunta ta surgi, Kiko ta e boluntat di Dios pa mi den e situashon aki? Promé, e fuente di sabiduria di mas importante ta Beibel mes. Bo palabra ta un lampi pa mi pia, un lus riba mi kaminda. Number dos, Dios su boluntat i guia pa e konosementu tambe pa medio di sirkunstansianan providensial pidiendo E pa habri òf sera portanan. Number tres, una bes ku nos a siña rekonosé su bos, Spiritu Santu ta guia nos. Sea boso ta kita na man drechi o robes, tras di boso lomba semper lo tin un stèm ku ta bisa, T'esaki ta e kaminda, siguié. I serando e resumen di nuebe di yanüari, naturalmente ningun hende no ta inherentemente digno, pero Dios ta konsiderá nos digno pa medio di Su grasia i ta yama nos pa biba di akuerdo ku e yamada elevá ei. I bibando di akuerdo ku e lei di Dios ta posibel solamente atraves di e obra di Spiritu Santu. No hay tiempo para mas, rumannan. Esaki ta tur lokual ku nos por a resumí riba e djabièrnè nuebe di yanüari aki, e estudio di Uniendo Shelu i Tera. E ta optenibel na Iñapra òf na kualkier iglesia adventista den bo bario. No lubidá, tur lokual ku nos a studia e siman aki, ami a lesa nan tekstualmente, mi no a kita, mi no a pone nada. I tur ta grabá. Tur ta grabá, scroll i bai buska nan i studia nan riba bo tempu i saka e djus di kada un. I mi a kumpli, i no a keda mi nada mas nada menos awor rumannan, pidi bosnan sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo, semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e jeitu di tur dia i keda di chun, pasobra kada un ta un. Awor sí, no keda mi nada mas. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.